Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Puji dan syukur saban sari geutanyoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem kepada panghulée alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al sahabat gobnyan nyang sabe-sabe seiring bahu sayong langkah dalam menegakkan kalimatul haq. Nibak channel YouTube nyoe lôn neuk peusampoe bacut, lôn neuk uraikan bacut, meunyoe ureuëng Aceh seubahagian cit gila keu PA, meunyoe PDI gila keu Pancasila. Meunyoe ureuëng PA adak tapeugah brok PA pih teutab beungéh, nyang ban gila keuh. Adak ka kon pih nyoe nyang ban. Nyan hana peue tapeugah, adak tapeugah kon PA nyan teutab PA. Padahai ka ipeungeut teuh. Ka geupeungeut teuh. Padahai meunyoe tacék, meunyoe tacah lam seujarah ngon masa Hasan Saleh, 10 gét masa Hasan Saleh. Peujuangan masa Hasan Saleh. Ét reintegrasi sejahtera. Meunyoe damé MoU Helsinki, cuma padé-padé droe ureuëng nyang seunang sagai. Angkeu peureté-peureté Malik Mahmud, Muzakir Manaf, angkeu peureté-peureté nyan lam kunco-kunco ureuëng nyan sagai nyang seunang. Sedangkan komandan-komandan di Padang deuk-deuk droe. Sayang dak nasib jinoe. Takalon dum ureuëng mat budi. Pasukan awai. Deuk-deuk droe bu ya koh sawét. Sie geutah, teumuplah até uroe. Bak ibi bu aneuk, ibi peurumoh. Tapi na mantong gila di keu PA nyan. Padahai ka deuh-deuh geupeungeut rakyat Aceh. Ka deuh-deuh. Tapi hana sadar lom. Hanya keupeuntengan sagai PA nyan, bukan keupeuntengan seugelintir. Lagée, padahai meunyoe taloh haba gata tapeugah meulisan bak rhueng na tadi lih trok nyang keumeunang keujadian uroe nyoe lam PA. Haba sagai mameh. Mameh sang nyoe singoh merdeka aju Aceh, padahai tan. Padahai geutanyoe pasoe takén hana rasa tari. Hai teumasok ulôn. Saru jih nyoe masa ka sadar diri. Harôh tatanyong bak Malik Mahmud. Keu peukara MoU kiban nyang ka geupeugah broken 70-30, pat 70-30 nyang ka geupeugah. Toh 70-30, toh tampal batas Aceh ci toh. Bagi hasil 30-30 ci peuleumah, pat bak rakyat Aceh toh, rakyat Aceh rasa. Nyan keuh ureuëng nyan nyang na rasa sagai. Tapi mantong pungo keu PA dum. Padahai ka geupeungeut. Seharus jih, nyoe ka masa tanyong bak peumimpin. 15 thon damé ka. 15 thon damé, bék an taneuk peugah keu aneuk yatim keu inong janda, komandan mantong-mantong deuk droe. Mantong deuk droe. 15 thon ka damé. Meunyoe beutôi na asoe MoU nyan, ci peudeuh bak rakyat Aceh uroe nyoe. Jok hak rakyat, hak komandan. Toh. Nyang ka geupeugah broken geubi keubon watée awai geupeugah berarti komandan na keubon 2 boh hektar, teumpat layak tinggai, pat atra nyang ka geupeugah Malik Mahmud awai. Lôn sidroe komandan cit, bahkan trok u luwa, bahkan watée luwa na lôn deungoe peunyampaian gobnyan. Langsung, secara langsung pernah lôn deungoe, bahkan teumpat éh lôn pernah geuéh. Pernah geuéh teumpat éh lôn. Gohlom kuéh keudroe, awai geuéh gobnyan teumpat éh trok u Denmark. Tapi toh nyang ka geusampoe nyan. Pat uroe nyoe atra nyan. Gohlom tapeugah keu rakan-rakan laén. Ureuëng nyan geumeunoda ateueh darah syuhada. Ilôn na tujoh rumoh yatim uroe nyoe. Kon kupeugah, aneuk apa ngon aneuk maleuet tujoh droe. Ban tujoh nyan yatim maté yah dalam peujuangan. Tapi hana meusapeue pih meumada péng, péng bantuan, péng nyan sagai, péng aneuk yatim nyan, péng bantuan bulanan nyan, peue kheun hana kuteupeue péng, pokok jih péng nyan na lah. Nyang keuh saboh keuluwarga, saboh keuluwarga hana cit, hana cit. Rumoh rusak thoi 30, tapi sapeue tanda sampoe that tameugantoe rumoh. Pat nyang ka na. Oh, han patéh jak treun keunoe, jak bak lôn peuleumah rumoh. Thoi 30. Thon 89 rusak rumoh watée GPK jameun. Ka lheueh geupeugöt rumoh yah, yah ka keureubeuen. 2 thon ulée, 2 thon, peue kheun 2 thon umu keubah yah. Meuninggai yah. Tapi sapeue tanda. Nyoe wajéb tagih uroe nyoe bak peumimpin. Ureuëng nyan dikeue. Toh nyang ka geupeusampoe jameun, pat atra nyan. Bék geupeugah mantong, bék peungeut rakyat. Bék geupeungeut komandan. Ci peuleumah uroe nyoe. Nyang ka geupeugah asoe-asoe MoU nyan ci peudeuh uroe nyoe meunyoe memang na. Bék ngon partai, dok ngon partai mantong, nyan meulitan baru. Asoe tan. Lagée ibarat kan, kiban lôn peugah dah. Meunyoe geukheun jam, peue kheun lagée boh simalakama. Hana jeuet tapajoh asoe. Nyang meunan cit. Meunyoe na ci peuleumah siat. Peugah pih bendera, bendera tan. Nyang na peungeut rakyat. Putôh, memang hai tapike. Maka jih, hana peue pungo, hana peue ila keu PA nyan. Abak kakon nyan. Ka peungeut rakyat. Sayang komandan bansigom Aceh uroe nyoe deuk-deuk droe dum. Meunyoe taloh timu barat aneuk barô, hai lôn nak padit kui gampông hinoe sagai. Tapi nyang kukalon kan, hana nyang teunang meusaboh pih, teumasok na droe ku bacut. Droe ku na bacut, alhamdulillah. Abak gigeh kumita na kubah iku. Nyang na kubah iku mungkin tan cit, abak hana kutem apel dah, ikeh kutem di punggong. Göt deuk aku. Nyan meunan. Tapi meunyoe kon teutap kon. Meunyoe nyoe teutap nyoe. Nan keu mantong hana panyang mukadimah, nyang na tamah seuuem, nyang brat panyang lôn peugah tamah seuuem lôn lom maju. Lôn sakét até lôn. Bak kali laén akan lôn peusampoe. Teuma bék tuwoe na subscribe mantong channel YouTube lôn nyoe atas nama Ahmad Nisam TV. Terima kasih atas segala perhatian. Lôn lakée meu'ah meunyoe na kekurangan, lôn lakée meu'ah meunyoe na kesilapan, na kesalahan, mungkin lidah tak bertulang. Di laén watée tateumong kembali. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.